Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain, amin. Nampak sambungannya belum? Al-faslu salis fi zuhdi. Yalah, yalah. Al-faslu salisu fi zuhdi. Bermula pasal yang ketiga pada menyatakan zuhud. Adapun zuhud itu maka yaitu martabat yang tinggi yang menghampirkan kepada Allah Ta'ala dan menjauhkan daripada dunia dan menggemarkan kepada akhirat dan kasih oleh Allah Ta'ala dan dikasihi oleh segala manusia, seperti sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Izad fid dunya yuhibbakallah wa zad fi ma fi aidin nas yuhibbakan nas." Pasal yang ketiga pada menyatakan zuhud. Nah, lalu ini kita mempelajari pulang pasal yang ketiga. Dua pasal sudah yang terdahulu, yaitu yang pertama tobat, kemudian yang kedua khauf. Tobat itu adalah langkah pertama orang yang hendak mencari kebahagiaan akhirat. Kemudian sesudah kita bertobat, artinya sampai kita menggawi maksiat, isinya hidup kita itu nang banyak adalah beribadat. Nah, itu nang penting adalah khauf. Khauf itu adalah penjaga kita supaya jangan taburik kepada dosa. Inya apabila bujur takutan di dalam hati lawan Allah, insya Allah larangan-larangan Allah itu kada wani manggawi lagi, dan nang suruhan Allah pun kada mau meninggal. Nah, lalu nang berikutnya, nang hari ini insya Allah mulai kita pelajari pulang, itu sesudah tobat, sesudah khauf, itu nang perlu pulang di dalam hati kita miliki, kita usahakan menjadi sifat kita yang disebut dia dengan akhlak kita, yaitu zuhud ngarannya. Kalau di dalam bahasa nang sederhananya, yaitu memilih akhirat daripada dunia. Nang kita utamakan itu akhirat, bukan dunia. Nah, lalu apabila sudah bujur itu di dalam hati kita, maka kayaknya nampak di dalam kelakuan kita. Nah, kalau nampaknya itu rajin beribadat. Kenapa? Karena ibadat itu adalah usaha untuk akhirat. Walau bukan berarti kita meninggalkan usaha dunia, tetapi yang jelas usaha dunia itu mesti diatur supaya jangan sampai mengganggu yang utama tadi, yaitu akhirat. Ngaran ibadah itu kita bagi dua aja, adalah pertama menuntut ilmu yang bermanfaat, kemudian yang kedua mengamalkan ilmu yang bermanfaat tadi, baik nang wajib ataupun nang sunat. Jadi orang nang memilih dunia, memilih akhirat, mengutamakan akhirat daripada dunia, atau nang disebut dengan orang nang bersifat zuhud tadi, itu tuh gawian utamanya lah, profesi utamanya itu mencari akhirat. Jadi misalnya aja dah, rajin tuh awaknya itu nampak di majelis-majelis ilmu yang bermanfaat. Kayak itu aja bilanya ada tempat-tempat ibadah. Nah, baik itu nang 5 waktu sembahyang, nah, ataupun ada amaliyah yang lain, itu ketujuh hadir. Termasuk tena pulang di rumah seorang banyak ibadat juga, ada nang digawe tasbih kah, nang dikatek Quran kah, nang dibaca. Bahkan waktu-waktu kosong itu banyak diisi lawan macam-macam ibadah. Bahkan seandainya tadi memang
mesti mencari dunia juga. Tujuannya mencari dunia itu adalah gasan ongkos beribadat tadi. Nah itu nang dikehendaki itu menjadi sifat kita. Bukan lagi obsesi ngarannya keinginan nang dia itu hendak menambah harta, hendak supaya kita sugih, lalu nyaman karena apa nang dikehendaki nafsu kita kawa, itu ngarannya masih orang memilih kesenangan dunia. Walau memang ditakune mesti hendak ngaran akhirat bahagia atau hendak. Cuman yang perlu itu yaitu bahwa di dalam kelakuan itu lebih fokus perhatiannya itu kepada usaha akhirat. Jadi kalau orang misalnya tadi telah ini pada hendak akhirat atau lebih menyukai akhirat, lebih memilih akhirat, tetapi mengaji ke kobar, beribadat salah larutnya aja, jangan kayak misal sembahyang, tapi diperhatikan sembahyangnya, asal sembahyang aja, kadang-kadang asar lawan maghrib dikumpulkan jamaah akhir, padahal orang kadang artinya pilihnya rame pindah mencari ya, kadang-kadang lagi sampai yang asar, lalu bapak ada utamakan akhirat, itu berarti kelakuannya itu mendustakan. Jadi ini penting benar nih lah, zuhud itu penting, kayak itu dulu lah, zuhud itu penting ada di dalam hati kita. Karena awak ini menggiring hati. Kalau di hati kita itu lebih mengutamakan dunia, maka cagarnya celaka. Orang-orang yang untung-untung di akhirat itu karena memang mulai di dunia ini sudah tujuannya itu mencari akhirat. Jadi kada mau orang di dunia ini mencari dunia aja, tahu-tahu kayaknya dapat akhirat. Nah itu kenyamanan mula kayak itu. Wa man yurid harsad dunya wa man yurid harsal akhirah nazid lahu fi harsih. Wa man yurid harsal dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Barang siapa menghendaki pahumaan akhirat, artinya mengatamnya tenang banyak karena di akhirat, nazid lahu fi harsih, akan kami tambah di dalam katamannya. Nah sabuting dulu tuh lah, bilanya orang tuh memilih akhirat lalu mau usahakan akhirat, itu diberi Allah bonus. Napa bonusnya? Bonusnya paling banyakan kalau sudah dari Allah. Nazid lahu fi harsih. Di dunia dapat, di akhirat dapat. Adapun nang orang menghendaki wa mayurid harsad dunya, adapun orang nang menghendaki pahumaannya ini artinya mencarinya nah, gasan dikatam di dunia juga. Nu'tihi minha, kami beri sebahagian aja daripada dunia. Kada pernah tercapai apa yang kita kehendaki itu berataan. Lalu nang menyeramkannya, nang menakutkannya, wa ma lahu fil akhirati min nasib, tidak ada lagi bagiannya kena di akhirat. Kan itu Quran nang memadahkan itu kah? Lalu misal kita berharap mencari dunia, beriman, agama kada diurusi, lalu kena di akhirat nyaman juga, itu kada cocok ke lawan Al-Quran. Itu parasa kita benar aja, atau kehendak kita benar aja, atau hayalan kita benar aja. Nang kada betah terjadi karena Allah pemilik dunia akhirat sudah memadahkan pada Allah. Jadi mesti kita itu makalahan masuk ke dalam kelompok. Yang pertama tadi nang waman yurid harsa akhirah. Nazid lahu fi harsih, ini nang kita cari lebih daripada nang kita kehendaki, lebih daripada nang kita cari, lebih daripada nang kita usahakan, itu nang kita dapat. Teorinya sederhana adalah kalau kita hendak boleh teori sederhana. Nang lancak aja sudah di apa ngaranna dicontohkan, dilajarkan, cuma paling-paling nang kurang nih memakainya aja lagi.
Jadi penting diingatkan dan mudah-mudahan kita kawakin sama kayak teorinya itu modelnya lah model kayak anak Banjar mulai di kandangan. Apabila kita niatan kita atau tujuan kita ke Banjar itu nangaran binwang aja kan lah, itu pasti kita lalui ya Allah. Tapi kalau tujuan kita binwang, nah kayak itu lah, itu kan pernah sampai kita ke Banjar, itu sederhana benar teorinya entah. Kayak itulah bandingan dunia lawan akhirat. Barang siapa tujuannya akhirat, dunia itu pasti dapat. Nazid lahu fi harsih, akan kami tambah daripada nang diusahakannya tadi. Di antara tambahan itu dunia itu dapat sudah tanpa harus kita cari, dipermudah oleh Allah dunianya. Kada kalah lawan orang nang mencari dunia tadi, akhiratnya dapat, itu keuntungannya. Ada pun orang yang sampai ke Binawang aja tadi, jangankan Banjarmasin, Martapura gini kita melihat gambut makinnya. Kan kayak itulah orang-orang yang mencari dunia dah. Itu arti wa malahu fil akhirati min nasib. Tidak ada lagi bagian mereka di akhirat, karena sebagian daripada dunia yang dikehendakinya sudah didapatkan. Nah lalu sekarang ini kita tinggal membujurkan aja lagi bujur. Nah, sudah kita akhirnya termasuk orang yang tujuan ke Banjar. Ini kelakuan pulang lah, bukan sekadar angan-angan dada, bukan hayalan dada aja. Nampakkan di dalam kelakuan kita bahwa tujuan kita itu orang yang mencari akhirat. Rasa akan aja, lihati aja, bukti akan aja, dunia itu dapat. Itu Allah menjamin. Kan nyaman jadinya tinggal itu aja, dunia akhirat, pilih akhirat. Entah sederhana aja malah, tapi di dalam kenyataannya tuh banyak benar kata kawa itu hingga tapi dunia. Buktinya enggak ada, banyak sudah nama nuntut ilmu, kuliah benar macam-macam alasan. Dia lagi nama maksiat, ramai benar. Atau ibadat gitu aja tuh macam-macam alasan tuh sunat saja, aja kuliah benar belum dah. Jadi kan dapat dulu nang wajib, nang sunat rajin, nampakkan dulu dah. Bahwa kita orang nang mencari akhirat. Anta masuk tadi dunia nang kita cari harta itu nah, jangan ditumpuk-tumpuk aja, emangnya sudah dapat gunakan. Ambil sebahagian, gasan keperluan kita sisanya kirim ke akhirat sebanyak-banyaknya. Kan itu aturannya, karena kita hendak mencari akhirat bang. Aku aja mencari dunia ini gasan akhirat juga. Rangkanya memang kayak itu bang, itu pandirnya. Prakteknya tuh dibuktikan makalahan. Ambil sebahagian gasan keperluan kita, sisanya kirim makan ke akhirat. Arti kirim makan ke akhirat tuh rajin bersedekah. Ada memang pernah ditambahi tabungan aja, rekening pernah makin berbangkak aja, makin gendut. Jadi istilah orang lain rekeningnya gendut-gendut. Emas senang hendak dibanyakin lagi dah. Tambol murah aja, turun benar harga emas nih. Wah ramai benar batu para emas. Mengirim ke akhirat kan, tapi kelihatan ngari benar bilanya ada gasan akhirat, padahal akhirat itu gasan seorang juga. Gasan siapa nah kita bersedekah kalau orang gasan kita kalau pahalanya lah. Nang kita jurung dobang, kada pernah ada nang kita jurung ke orang lain itu kecuali memang pada hakikatnya dasar rezeki orang itu juga. Kita kelaluannya benar aja. Dan cuma karena kita memilih dunia, lalu terjadi sifat sayang lawan harta, lalu terjadi sifat bakhil. Itu sudah dipelajari pada Allah toh. Al-bukhlu wal hubbul mal. Cinta kasih akan harta, bakhil dan kasih akan harta. Itu sudah toh. Jadi tinggal membujurakan di sini tadi nah, bujurakan bahwa diri kita itu orang yang memilih akhirat dan kita akan membuktikan di dunia nyaman. Tanpa harus bersusah payah. Hati tenang. Orang kayak itu awak nyaman. Gawian banyak beribadat. Jadi kada terlalu nang desak-desak lagi. Belum subuh bangun sudah ada wiritan istighfar wa bil ashari hum yastaghfirun. Tontong subuh macam-macam meratib dibaca nah. Kawa aja bahan bertahan sampai israk gen kawa, sampai israk dahulu. Baca surat Al-Waqiah dahulu. Hanya kayaknya kita mulai usaha, insyaallah itu merasa akan berberkat. Kayaknya bilangnya sudah ada bapak kuliah tadi ambil sebahagian. Wala tansa nasibaka minad dunya nah.
Adapun nang sisanya napa? Wa bataghi fima ataqallahu ad-daral akhirah. Gunakan gesan mencari akhirat tadi karena dunia mazratul akhirat. Kirim ke akhirat sebanyak-banyaknya. Mana fasad sadaqatun min ma. Sedekah kita tuh kada pernah mengurangi harta. Makin banyak bersedekah, makin banyak masuk. Dibuktikan mereka tuh merasakan sekalinya dunia tuh nyaman balain lawan nong di apiki udah di sasah beriman ibadat kada tapi kakaruan sambayang kada kakaruan menuntut ilmu makinnya. Tina kekurangan aja. Kelihatannya benerin dah sugi hutang. Nanti maaf aja lah, pindah takaras dah. Nafsu memang sedang dipandiri ini nafsu. Nah mudahan aku nafsu kita nih tunduk dari ibadat. Nang kembalinya untungnya gesan kita juga. Masing-masing aja lagi nih, memadai nafsu nih. Ulun ini mencontohkan benar aja kayak ini nasihatnya nih, amun hendak selamat, termasuk diri ulun seorang. Utamakan akhirat, maka dunia itu didapatkan tanpa susah payah. Salah bang. Dan kada tertarik lagi juga karena nang kita tuju ramai pada itu. Nah, makanya kada sayang lagi juga kada menggunakan dunia tadi kada sayang lagi juga menyada habisakan itu. Dapat pulang dan akhirat sugih benar kayaknya. Untungnya. Jadi keuntungannya orang yang memilih akhirat tuh mulai di dunia jadi sudah nyaman sampai kena ke akhirat makin nyaman. Ada orang yang memilih dunia di dunia aja sudah sakit kepala. Mau memikirkan nih. Berabut terus bang dunia ini penuh dengan persaingan karena dunia itu sempit, dunia itu halus, nang hendak saling benyakan. Lalu berabut terus adalah bina damai-damainya orang di dunia ada. Lalu apa hasilnya di akhirat bang makin nyata sudah dipadakan wa malahu fil akhirati min nasib. Kada ada bagian lagi kainan di akhirat. Bermula pasal yang ketiga pada menyatakan zuhud. Adapun zuhud itu maka yaitu martabat yang tinggi yang menghampirkan kepada Allah Ta'ala. Ini kalau sabujurannya lah. Tujuan tuh ada dua kayak tadi aja. Sabujurannya kalau nang sampurnanya nah kita bicarakan secara lengkap, secara keseluruhan 3 tujuan lah. Ada nang tujuannya dunia, ada nang tujuannya akhirat, ada nang tujuannya Allah Ta'ala pemilik dunia dan akhirat. Itu nang paling tinggi. Nah, sabujurannya kayak itu kisahnya tak. Nah, cuma karena kita berpandir nang sederhana aja tadi kita bagi 2 dunia akhirat aja sudah tak. Dan cuma sabujurannya 3. Jadi amannya kita kayak ke Banjar tadi tak. Tambah sebuting pulang Martapura. Nah jadi orang nang tujuannya Binuang kada sampai ke Martapura makinnya ke Banjar. Tapi kalau orang Martapura Binuang kalau jadi nang paling hebat tuh nang tujuannya ke Banjar juga Binuang dapatnya Martapura dapatnya modelnya kayak itu. Tapi ini kan tanggalin sedikit nih nang kisah tujuan Allah di dalam hidup tunggalnya. Dan selama kita masih materi nang nampak tuh benda atau masih hendak kenikmatan jasmani lagi tuh ya tuh nang dikisahkan akhirat surga aja dulu dah. Karena kalau sudah masalah dekat dengan Allah itu masalah batin rohani semata-mata. Nah, cuma betundaan aja dulu dah. Jadi biar surganya dulu nang dituju kepada nang dia nyatokain nang ampun surga yaitu Allah. Jadi orang nang zuhud itu dekat dengan Allah. Artinya disayangi Allah kayak itu tuh. Yaitu martabat yang tinggi yang menghampirkan kepada Allah Ta'ala dan menjauhkan daripada dunia, selamat kena daripada tipuan dunia dan menggemarkan kepada akhirat dan kasih Allah Ta'ala dan dikasihi oleh segala manusia. Orang yang zuhud itu disayangi Allah, disayangi manusia. Amun sawat sarik juga lawan orang zuhud nih sadang. Orang zuhud itu kada pernah merugikan siapa-siapa. Inya kada pernah menghendaki ampun orang, kada pernah. Ampunnya gini dibagi-baginya. Ayo kita bagian kawan gitu nah. Ini meminta kada biasa lawan kita, malah katuju memberi lawan kita.
maka sariklah. Sadang ngelawannya pada sarik lawan orang negara itu tah. Jadi aturannya barataan manusia tujuh. Arti zuhud itu kada menghendaki dunia tadi atau dunia itu kesan akhirat. Jadi bilainya bercari lalu dapat tadi diambil sebagiannya itu diberiakan memberiakan untuk mesti lawan nang parak-parak bisa keliling seorang juga itu jurumnya dah. Ngan barataan orang kaya balain lawan orang angkat 7 benar dunia, orang angkat 7 benar dunia itu kayak apa lagi menambahin nang ada. Iya tenang ampun seorang disimpan benar, ampun orang di korek-korek supaya kawan menarik ampun orang nah. Iya nang bahasa kita tuh tangga seorang disimpan tangga orang aja nang diulur itu barataan orang kada ada nang tujuannya kayak itu. Padahal duit banyak pada kawan ya tuhan nak minta kahuriakan aja. Rokok seorang ada aja ya keminta rokok kawan. Ada aja bisa sabida motor orang kalaran bensinnya. Ujar bisa benar mereka itu barataan kada ada nang tujuannya. Yang balain lawan lang orang mencari akhiratnya ada ruginya tuh sama ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Menolongi orang tuh ada ruginya. Biar kesan orang juga nih sabida motornya berjalan seorang lo kan bensinnya kada rugi. Bukannya nyamanan ya orang memakai aku bensinnya pahalanya kesan dia Pak. Setiap kebaikan manasa nafali nafsi wa manasa pahala ya. Kada ada sakitnya dah. Anak orang misalnya sekolah seorang umat membentuk kada ada salahnya pahalanya gesan seorang ya kan jadi ya tadi amanakan sapopo jiran tetangga makin nyenang anak yatim nang memerlukan kok ada berpikir apa lagi kada ada nang aku tuh mencari orang nyamannya itu pikiran syaitan benar aja menyuruh kita bakhil kan orang nang zuhud tuh kayak itu tah Allah cinta karena memang disuruh kayak itu bang, kita nih disuruh kayak itu sudah dipadakan akhirat itu jauh lebih baik dan akhirat itu kekal dua buting dipadakan Allah itu dunia itu kada baik dan kada kekal pulang berarti pahamannya suruh kita memilih akhirat dan kada kawa keduanya itu kada kawa wajib sebuting aja Nabi memadahkan kita ujar Nabi man ahabba dunya abarra bi akhiratihi wa man ahabba akhiratahu abarra bi dunya fa'athiru ma yabqa ala ma yafna kama qala sallallahu alaihi wasallam barang siapa memilih dunia maka membahayakan akan akhiratnya barang siapa memilih akhirat membahayakan akan dunianya maka utamakan yang kekal daripada yang binasa. Nah itu pesan terakhirnya tah. Artinya mana kita di dunia hendak berremian, hendak bersusugihan, hendak bernyamanan, tadi hendak bermewah-mewah. Kadang-kadang kita banyak di akhirat karena dipakai bang. Dunianya lumayan lah, aman mencari kesenangan dunianya lumayan beratnya ongkos. Ya caranya salah belarang aja. Melihat mobil aja hendak pulang, melihat nang hanyar tampor pulang, kepingin pulang. Kata itu apalagi hendak harap pada di orang terus makinnya. Orang berisian ini hendak nukar nang harapan di orang ada mau tuntung, bunong runtuh. Mana kesan akhirat? Bahkan nang banyak itu orang nang mencari dunia itu model kayak memandangkan Allah kada cukup memberi rezeki, buktinya tahu hutang-hutang sampai korupsi macam-macam mencuntan. Kan asal menurutkan nafsu dan kesenangan dunia tadi kah? Balain kalau memang hati kita sudah memilih akhirat, kawa hidup sederhana, kawa qanaah. Orang nang kawa hidup qanaah itu ya orang nang zuhud ini nah. Nang apa adanya aja kayak itu nah. Biaram kalah kayak itu dasar memang kita lawan orang dunia tuh kalah. Cara berharap orang cuma kalahnya satu mat saja, kalah satu mat kayaknya gesan menang lawas. Menangnya kekal selama-lamanya. Jadi kada peduli biasa aja bakalah untuk menang. Nah kayak itu prinsipnya orang yang memilih akhirat tak. Jadi biar diagaki orang, ditatawakan orang, dihinakan orang, biar ini menanawakan satu mat kayaknya cagar ditatawakan, cagar menangis. Ipal yabhaku qalilan wal yabku katsira. Orang itu menanawakan satu mat kayaknya cagar menangis balawas ujar Allah di dalam Quran.
Seperti sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, "Izat di dunia yuhibbakallah, wa zat fi ma fi aidin nas yuhibbakan nas." Artinya zuhud engkau di dalam dunia, yakni benci olehmu akan dunia, niscaya kasih Allah Taala akan dikau. Dan zuhud engkau pada barang yang di dalam tangan seorang, niscaya kasih orang akan dikau. Nah ini tadi, bila kita zuhud, itu aja kesimpulannya Allah cinta, manusia cinta. Arti zuhud di sini tadi nang lawan manusia, kita kada menghendaki ampun orang, kita cukupakan ampun kita aja, hidup ala kadarnya aja. Bahkan nang ampun kita tadi juga lebih daripada keperluan kita, nang kata kawa kada, bukan untuk menurutkan nafsu, tetapi kita kirim ke akhirat. Seandainya tuh kawa, ya kehendak tuh kawa, ya tuh kada dipaksakan ketuju ke akhirat. Napa apa kalah ini misal napa sepeda motor misalnya aja lah, asal kawa aja lagi dipakai tah, padahal kawapang ini dijual menambah doang no karena nganyar, cuma habis bang duit, ada usaha aku baik nang ada nih aja, kawa bersedekah duitnya lumayan lah, misalnya 5 juta atau 6 juta tah, sapala dikirim makan ke akhirat. Itu cara berpikir orang akhirat tuh eta. Walaupun sepeda motor nang ada nih, misal sepeda motor lah dikiasakan nih jaga makalayan, ini langka ilmunya nih nang memakai manggayan ini langka nah. Ini sepeda motor kone ku jual 10 juta pak yo. Lalu aku nukar nang hanyar model terbaru 2013 15 juta. Misal tuh seorangnya tak ada bensin 5 juta. Amun kita tuh memilih akhirat ini baik aja lagi nang 2009 2010 ini masih baik aja lagi, ada usaha adalah ini hendak menurutkan nafsu benar supaya hebat, supaya harus bagus dikirim ke akhirat 5 juta atau biasalah, kada biasa lagi seumuran bersedekah 5 juta, aku hendak merasani sekali sahabat itu. Kan orang-orang yang sugi-sugi di akhirat memang kata itu kayak nanti. Ini kakari memilih bilanya ada cilingan 1000, bakati 1000. Nong buruk pulang nong para kerabit hendak ke surga juga, kemurahan ya surga. Banyak pulaluan pikiran hendak merupakan sepeda motor, hendak merupakan HP, hendak mengganti TV nang slim. Wah, kakak kata itu aja tuh, Allah amas murah, nukar amas murah, nyakain aja larang pulang. Nah, apa maka dunia aja nang dipikirkan di akhirat dengan angan-angan benar aja, asa nyaman benar sudah pada saat nang dikirim berapa sudah. Namun nang 1000 sejumlah 1000 nang dikirim ke akhirat, hendak sugih lah. Datang di mana mau sugih, menabung aja tuh 1000 seminggu katanya mau sugih bang. Hendak sugih di dunia tuh 1 juta sehari, makanya menabung. Ada juga 30 juta sebulan. Seluruh nan kita dapatkan di akhirat itu hasil kiriman kita di dunia. Jadi kau aja sudah berasa nah, beribadat awak pengulir, lawan harta pengulir, maka untuk mendapatkan akhirat itu 2 macam itu mutlak. Harta lawan awak. Wajah itu fisabilillah bi amwalikum bedulana wa ambusikum. Arti bi amwalikum itu harta, wa ambusikum awak. Ini membaca Quran kada tapi tak baca juga, misalnya bangun malam kada tagawi juga, isyarak duha kada tagawi juga, salawat kada tapi tak baca juga, bersedekah bina kada tapi keluar juga duit, lalu berpikir sugih di akhirat. Angka kayak ini nafsu kita nak. Jadi ini obatnya lah walau mahek telah takut hak. Insya Allah sehat. Ini gasan menyehatkan hati kita. Namun kada ada perubahan melihat, namun kada kita juga nang berusaha untuk berubah atau aku hendak berubah. Aku hendak menjadi orang-orang yang memilih akhirat. Aku kada hendak termasuk orang yang memilih dunia. Kita adalah kalau memang seandainya kita nekat, aku nang penting dunia. Biar akhirat sejadinya seandainya kita adalah nyata tatap kalah kita urusan dunia. Percaya? Biar kita nih kadang aku kan enak bersambayan lagi, enak mengaji lagi, aku enak mencari dunia beriman, tetap menang orang juga. Kenapa nah?
Karena orang-orang kafir itu sudah sampai kepada finish. Ini istilah guru dari zaman ulun aja. Ujar sidin kita nih hanya bermula hendak start. Jika kayak perlombaan, orang sudah sampai ke finish. Mau lah kita menang, kada pernah menang. Jadi nyata kalah juga sudah. Artinya jaka raya dunia, nelah kecanggihan teknologi di tangan siapa? Militer di tangan siapa? Politik dikuasai siapa? Berataan orang kafir aja. Nang sugih-sugih, nang rankingnya nomor terkaya di dunia siapa? Orang kafir aja berataan. Lalu kita bin anak juga umat bakaja belum ada juga udah harapan manang. Jadi kenapa maka kita umpat juga mencagar kalah juga? Jangan sampai kita dunia kalah, karena akhirat kalah. Itu maksudnya entah. Jadi bagus kita memilih ini adalah lapangan nang luas, nang terbuka. Nang sakahandak aja lagi nang disuruh berlomba-lomba. Fastabiqul khairat. Ayo berlomba-lomba di dalam kebaikan. Umpat kita di sini, insya Allah kita jadi pemenang. Dan ditambah tadi apabila orang dah jujur memilih akhirat nih mantap, artinya sudah dijalaninya. Kelihatan dunianya tuh nyaman pada orang yang mencari dunia yang lain. Walaupun sederhana yang dijadi hidup tapi pikiran lapang. Alhamdulillah tuh bersedekah. Sekarang hendak aja kadang-kadang kau hitung aja dah. Nyada beriakan, nyada dah. Tahu tangga dah. Pikir kada denang dipikirkan apa-apa lagi. Kan nyamannya hidup lawan Allah dekat, lawan manusia dikatujui orang. Nah apalagi nanti kita cari. Ya mati hari ini tuh itu kada takutan. Yang kada denang dipikirkan apa-apa lagi dah. Jakanya tuh kayak itu dah. Bagus kayak itu aja sudah contohnya banyak aja lihat ulama-ulama nang bujur dah, wali-wali Allah Ta'ala dah. Kayak apa kehidupannya, dunianya nyaman, kalau dunianya dah, akhiratnya bang, sampai ke mati kelihatan karamatnya luar biasa. Dan lagi di dunianya saling nyamanan sudah, mah pada tidak memilih akhirat, ya tuh kayak itu. Jadi contohnya tuh dilihat kayak itu dah, nang imia, nang kita turute, nang kehabisannya stres, lalu narkoba, lalu mati di WC, itu kan nang kita turute. Nang nyata benar soal khatimahnya kelihatan dah. Kan lawan nang bakal amat ini contohnya bagus mah. Iya ada kawas sempurna mirip-mirip barang jelas menuruti bakas langkahnya barang dah. Orang-orang yang disebut abna ul akhirah. Kun abna al akhirah wala takun min abna'id dunya. Jadilah daripada orang-orang anak-anak akhirat, jangan jadi anak-anak dunia. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza aradallahu bi 'abdin khairan zahadahu fid dunya wa raqabahu fil akhirah wa bassarahu ayyuba nafsi." Artinya apabila menghendaki Allah Ta'ala dengan hambanya akan kebajikan, niscaya membencikan ia akan dia di dalam dunia dan menggemarkan ia di dalam akhirat dan melihatkan aib dirinya. Orang nang dikehendaki Allah dapat kebaikan, orang nang cadarnya untung dunia akhirat. Itu 3 macam berdasarkan hadis ini. Pertama, hatinya dijadikan Allah benci kepada dunia, gemarnya kepada akhirat. Pas saja sudah tahu itu otomatis saja sudah tahu. Orang memilih akhirat, dunia kada peduli lagi. Lalu nang ketiga, dilihatkan Allah kekurangan-kekurangan diri, lalu dibaiki. Ada nang orang nang kebalikannya tadi nang bisa saya dunia aja, akhirat kada kepingin, aib diri kada melihat, tinya asa bujur terus buktinya dipadai tarik. Hanya para pintarinya, kadang-kadang orang nang mengaji, orang nang beribadat diketawakannya. Ngira saya paling hebat bang sudah dunia ada dah. Kehebatan itu dikiranya bilanya pakaian larang, ya sudah bilanya kendaraan mewah tadi, perhiasan atau rumah nang hebat, disitulah tabungan banyak, asa hebatnya sudah populer pulang terkenal di mana-mana, itu nang dikira kehebatan kepada cagarnya seorang tua juga, cagarnya mati juga. Kan karena dikubur kan ada daya upaya lagi melawan mungkar nakir kayak apa cagarnya, melawan kubur aja dah nang sarik dah, ada tahan nang kubur nang menggapit dah, kada kawa main dari. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man zahada fid dunya, adkhalallahu al-hikmata fi qalbi, fantalaqa biha lisanah, wa 'arafahu da dunya wa dawaha wa akhraja minha saliman ila daris salam."
Ujar Nabi lagi, artinya barang siapa benci akan dunia. Ini apabila sudah bujur hati kita adalah bujur menjadi akhlak kita, zuhud atau bujur jadi akhlak kita. Ini baru hanyar pandir hati aja lagi belum jadi sifat. Buktinya kayaknya masih tertarik aja lagi lawan dunia. Kayak tata. Ini umumnya sudah sampai bujur atau zuhud sudah jadi sifat kita. Dan dibuktikan di dalam kelakuan mereka. Itu yang pertama hasilnya pulang dari Allah nih. Niscaya memasukkan Allah akan hikmah, yakni ilmu hakikat di dalam hatinya. Kita maniat aja nang bujur nang salah itu tanpa harus belajar. Kemarin ini bujur, ini salah. Dan itu mengaluar di muntung. Jadi bapak pada itu mudah kayak lancar bener kayak itu tah. Maka dasar bujur nang dipadahakan ke bujur itu karena di hati orang itu ada hikmah. Hikmah itu ilmu nang benar, tak buka kebenaran. Dan bukan hasil belajar ada cuma melihat tah. Ini bujur, ini salah, aturannya nang digawe kayak ini, jangan ini. Iya banyak aja orang nang pintar-pintar tapi luput aja lagi gawian. Berisian hafalan sekian, baca kitab sekian, tapi gawian luput aja, itu kadet ngarannya hati, belum dapat hikmah. Ada orang yang dapat hikmah tadi, biarkan karena banyak mengaji kemana-mana, tapi hatinya tak buka, sekarang hatinya tahu ini bagus, ini salah. Ini bujur, ini luput. Aturannya ini memang digawe, jangan ini, amun ini kayak ini akibatnya, nah ini kayak ini. Nampak aja salujurannya bagi orang yang tak buka dadanya. Itu awal-awalnya zuhud dulu, kita bujur dulu memilih akhirat, jangan memilih dunia. Lalu nampak di dalam kelakuan itu yang pertama niscaya memasukkan Allah akan hikmah, yaitu ilmu hakikat di dalam hatinya, maka menuturkan Allah Ta'ala dengan dia akan lidahnya. Nah, lalu pada mengeluar aja dimontong dah. Jangan hanya misal tuh bapak pada lawan anak cucu tuh belum besar bujur aja, tinggal orang lagi menerima keadaannya dah. Inya sudah bujur kelakuan dah. Mama dia orang jangan misal anak jaga belajar, makanya tampul lagi anom jamnya sudah tumpul otak. Itu sederhana aja nasihat nggak itu tuh dasar bujur tapi nyangka. Kan cuma nya kan makan kada paham lagi kayaknya punya sudah tua nyar mengerti dasar bujuran dah. Jaka aku masih aja lawan kayak bahari. Nah kayak itu itu orang hikmah ngaranna dah. Nah, atau nang sudah Tuhan, aku kata kawal lagi ibadah nang mengangal awak kapaksa banyaknya nang di hati aja lagi, menjaga hati aja lagi, nah jangan tapi lupa lawan Allah. Itu kan ada orang bujur ada. Kan cuma belum tentu mengerti nang kayaknya, nah sudah ada kawa napa apa lagi ya tuh hati kada memilih kada tahu juga napa nang bagus nang sudah Tuhan ya tuh ada mengerti juga itu tak tutup ngarannya dada tah. Orang nang dapat hikmah itu napa aja tahu, nah ini nang bujur, nah ini nang baik, nah ini nang kanan, ini nang salah untuk segala keadaan. Segala tempat, segala suasana. Dan Bapak Andir mengaluar hati montong loh, mobilnya luput tuh. Kalau menagor ikan ini salah, nang bujur tuh aturannya kayak ini. Dan itu asal-asalnya zuhud hanyar diberi Allah itulah. Nyenur bang inilah ilmu hikmah atau nur cahaya. Dunia itu zulmah, kegelapan, kada mau tak kumpul. Kubur dunia itu rasukul khati'atan. Apalah daripada segala kejahatan itu kada makin apalanya. Dan memberitahu Allah Ta'ala akan dia penyakit dunia, yakni kejahatan dunia, dan memberitahu dia akan obatnya. Nah, jadi maniat tentang tipuan-tipuan dunia tadi terlalu kada tahu umpa-umpa. Walau ditawari orang misalnya tuh bahwa orang apakah misalnya kah bisnis kah di politik kah melihat aja sudah tahu penyakitnya, melihat manfaatnya, melihat mudaratnya, melihat jadi kawah aja tuh langkah-langkahnya tentang ini yang bagus, nah ini kada usah perayaan ini nyaman aja dah dilihat akan Allah kalau sudah bahaya dunia dah. Nah, lalu habisannya orang nang kaya itulah nang selamat dan mengeluarkan Allah Ta'ala akan dia daripada dunia pada dia sejahtera kepada negeri akhirat. Syahdan bermula zuhud, makna zuhud itu yaitu seperti yang dikata oleh Imam Al-Ghazali di dalam kitab Arba'in fi Usuluddin. Uzufun nafsi itu uzub lah, titiknya di huruf zai. Uzufun nafsi anid dunya wanziwa'uha itu nun sabigi zai sabigi.
wanziwa'uha anha taw'an ma'a qudrati 'alaiha. Artinya benci hati daripada dunia dan berpaling daripadanya karena berbuat taat serta kuasa ia atasnya. Yang artinya di waktu kita kawa nih, di waktu kita kawa, tapi kawa seperti kawa tuh kawa mencari dunia. Tetapi sengaja kita kadang mencari dunia tadi atau kesenangan dunia atau kawa aja mencari, tetapi kita memilih kesenangan akhirat. Yaitu kita lebih mau utamakan taat ibadah kepada Allah tadi. Yakni serta ada kepadanya dunia itu, tetapi sunyi hatinya daripada gemar kepada dunia. Ini definisi ini inilah untuk membedakan antara zuhud lawan fakir. Ini ada orang hendak dunia tapi kada kawa. Nah itu fakir istilahnya di dalam tasawuf lah. Ada ini kada marga itu tak. Nang penting tadi marga indah bener aja dasar kada hendak umpat bersaing urusan dunia lawan orang. Kita lebih memilih akhirat. Pergaulannya pun kita kelihatan dia tuh di lingkungan kayak itu aja lah kita. Jadi orang nang baratan macam-macam ada umpatan atau biar orang nang nih zaman ini 2013 ini model orang pulang ada tahu orang dia orang kita. Lagi meninggalkan dia akan faedah dunia, menghilangkan salah. Sunyi hatinya daripada gemar kepada dunia, lagi meninggalkan ia akan dia. Habis titik. Faidatun. Nah itu faidatun. Tiada satu faedah artinya tuh. Ini satu faedah. Artinya ini satu pelajaran yang bagus diperhatikan. Tiada menghilangkan akan zuhud itu sebab ia mengambil daripada dunia sekira-kira hajatnya yang tiada dapat tiada daripadanya. Nah ini, kayak itu ini sebutin pelajaran nih. Tiada menghilangkan akan zuhud itu sebab ia mengambil daripada dunia sekira-kira hajatnya yang tiada dapat tiada daripadanya. Jadi boleh aja mengambil dunia itu cuma dasar keperluan, enggak ada. Dasar keperluan. Jadi amannya kita berikan ke ayat Quran yang kedua tadi ta. Wa bataghi bima atakallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Sampai di situ aja ta. Seluruh nang kita dapatkan nang diberi Allah lawan kita, ma di situ umum. Wa bataghi bima atakallah. Maknya di situ artinya seluruh. Gunakan seluruh apapun yang diberikan oleh Allah. Ad-daral akhirah itu maf'ulun bih wabtaghi. Jadi maksudnya Allah itu sebujurnya memberi kita apa aja tak, diberi makanan, minuman, diberi umur, diberi kesehatan, diberi tenaga. Nang orang berpangkat diberi pangkat, orang berharta diberi harta, diberi ilmu, diberi waktu. Darataan ini gak akan mencari akhirat karena dunia itu memang mazratul akhirat. Nah, tetapi sesudah itu disambung wala tansa nasibaka minad dunya, jangan lupa bagian kamu daripada dunia. Perhatikan keperluan kamu. Itu adalah kita perlu makan, perlu minum, itu ditinggal, jangan diberikan mereka. Itu aja sederhananya tak. Cuma secukupnya aja, jangan sampai untuk menurutkan nafsu. Kalau sudah sampai ke nafsu nang berkuasa, iya nang kada mau cukup, iya nang kekurangan aja. Jadi pada dasarnya Allah itu memberi kita sabujurannya tuh lebih daripada keperluan kita. Allah memberi kita lebih daripada keperluan kita. Nang di dalam takdir azali lah. Rezeki seseorang itu lebih daripada keperluannya selama hidup. Ditulis ya kanone di ketentuan rezeki siapa itu berataan ditulis Allah lebih daripada keperluan. Buktinya lebih daripada keperluan karena kita berataan disuruh mengirim ke akhirat ada. Jakanya pas-pasan kata nang disuruh mengirim. Itu nang liumpik lu saatin min saateh wa man qadira alaihi rizqu falyumpik mimma ataallah. Berataan supaya bersedekah, berataan supaya kirim sebagian hartanya ke akhirat. Cuma tinggal liumpik zu saatin min saateh. Orang nang banyak hartanya banyak jiwa kirimannya, wa man qadira alaihi rizqu, adapun orang nang sempit
Falyumtik mimma atahullah itu sekadar kemampuannya. Jadi barataan lah. Al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Ujar Nabi, tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Berarti kita disuruh barataan jadi tangan di atas. Nah, contohnya karena ada kesalahan-kesalahan kita, di antaranya ada barataan bang belah ya memang ada sebagian dan memang ujian sementara aja dari Allah dalota diuji kesabaran lalu belum diberi lagi tah. Cuman yang banyaknya itu adalah dasar nafsu kita juga nang menguasai diri kita lalu kada pernah cukup. Nang jadi besar pasak daripada tiang lah. Kenapa maka sampai besar pasak daripada tiang? Karena kaganalan menabuk luangnya. Yalah. Pas tihangnya nah 10 kali 10 mana 25 kali 25 20 kali 20 aja tuh sudah tiga bagian daripada ini sapalapat aja 10 kali 10 itu yang lah menabuk 20 kali 20 itu berarti pasaknya 3 buting nang 10 kali 10 juga kaganalan menabuk. Coba amun menabuknya sesuaikan lawan tihangnya. Kada perlu pasak-pasak lagi. Nah, itu maksudnya nafsu kita tah nang jadi pindah kayak kekurangan aja tadi tuh ketinggian angkatan bahasa orang lainnya tah bahasanya kampung kita tah ketinggian angkatan coba kurangnya jadi sasak tah tihang 10 kali 10 tabuk 5 kali 5 bah sasak beneran nafsu bener aja lagi nih nafsu nih pindah ke akhirat dunia nih ditahannya gitu nah. Nah, di antaranya jalan jangan tapi ketujuh kali lihat. Jangan tapi dicangangi orang dunia, tenang dicangangi itu orang akhirat. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajah itu aja dah. Wala ta'du ainaka anhum, jangan limpat pada itu mata. Bilanya sudah limpat pada itu artinya ambil mencangangi orang nang akhirat, mencangangi orang dunia, belaluan turidu zinatal hayati dunia aja. Linaftinahum fi. Padahal itu fitnah benar aja ujian yang menyakitkan. Faedah tiada menghilangkan akan zuhud itu sebab ia mengambil daripada dunia sekira-kira hajatnya yang tiada dapat tiada daripadanya seperti makanan dan pakaian dan tempat kediaman sekira-kira hajat. Adapun makanan pada sehari semalam itu maka kata Imam Al-Ghazali fa aqalluhu nisfu ritlin wa awsatuhu ritlun wa alahu muddun wa ziyadatu alaihi tubtilu rutbata zuhdi. Artinya maka sekurang-kurang makan pada sehari semalam itu setengah rital dan pertengahannya itu 1 rital. Ini rital itu takaran orang Arab. Dan yang ke atasnya itu 1 mud yaitu 1/4 itu 1/4 telah 1/4 gantang fitrah. Dan yang lebih atas yang demikian itu membatalkan akan martabat zuhud pada makanan sekira-kira sehari semalam. Masalah makanan tadi kesimpulannya nang sederhana itu telah hanya ukuran parut nih kada sama juga ya kalau lah ada ini ukuran kurang Arab lah. Adapun martabat zuhud dengan sekira-kira dibangsakan pada tiap-tiap zaman maka itu yang terutama bahwa ia makan sekira-kira menghilangkan laparnya pada ketika itu juga maka apabila ia kenyang ia pada ketika pagi-pagi maka tiada ditaruhnya akan suatu yang lebih daripada itu bagi makannya pada petang-petang dan jika dapat ia makan pada petang-petang maka tiada ditaruhnya akan suatu yang lebih daripada makannya itu pada pagi-pagi. Dan martabat yang pertengahan bahwa ia menaruhkan suatu bagi yang demikian itu sekira-kira mencukupi sebulan hingga 40 hari. Dan martabat yang sekurang-kurang daripada zuhud itu bahwa menaruh suatu daripada makanan itu sekira-kira mencukupi 1 tahun. Maka jika ia menaruh makanan yang lebih daripada 1 tahun itu niscaya keluar ia daripada martabat zuhud. Tetapi jika tiada ada baginya usaha dan tiada mau ia mengambil daripada tangan orang seperti Daud Al-Fai, maka bahwasanya ia mempunyai 20 dinar, maka ditaruhnya akan dia dan memadai dengan dia 20 tahun. Maka yang demikian itu tiada membatalkan maqam zuhud dan martabatnya di dalam akhirat.
Ya nang penting niatan kita tadi kesan beribadat kayak itu lah. Jadi ada nang banyak besan harta, ada nang sedikit. Nang penting nang banyak kesan akhirat, nang sedikit kesan akhirat. Ya sudah lah. Amun nang banyak kesenangan dunia, nang sedikit hendak juga kayak apa supaya banyak nah ya dunia ngarannya. Bermula martabat zuhud itu 3 perkara. Pertama bahwa ia meninggalkan akan dunia pada hatinya cenderung kepadanya, tetapi disungguh-sungguhinya pada menghilangkan akan dunia itu di dalam hatinya. Inilah permulaan zuhud. Jadi permulaan zuhud itu masih aja katuju lawan dunia, cuma diarif bahasa kita ditahan-tahan, jangan diturutakan lagi. Jadi caranya tadi waktu ditambahi gesan ibadah, gesan ilmu. Tingkatakan menggunakan waktu kita itu nang nampak dulu dah. Jadi awak kita tak banyak beribadat daripada biasa. Tanda bahwa kita lebih mau utamakan akhirat. Kan otomatis saja kita dunia dikukurangnya pulang tak. Kemudian yang kedua harta sedekah. Harta itu nah jangan gesan menambah kenikmatan dunia aja. Nang gesan kemewahan, gesan kesenangan sedekah ditatahani nang banyak dikirimakan ke akhirat. Banyak aja nang memerlukan lagi, banyak aja bangunan-bangunan banyak lagi nang memerlukan gesan agama. Orang-orang susah banyak. Ya kalau lah amalnya kita hendak menggunakan toh, ya dipilih juga itu menggunakan toh, usahakan nang lebih banyak manfaatnya gesan agama. Nanti kayak orang-orang nang menuntut ilmu nih banyak lagi toh nang memerlukan fasilitas bah. Kakanakannya hendak sekolah di pesantren cuma nukar kitab dan nukar kawa kayak itu atau bayar SPP-nya karena kawa tuh banyak aja keluarga kita masing-masing aja dilihat ya jiran tetangga kita masing-masing aja gunakan harta kita kebanyakan ke situ. Nanti masuk lagi bangunan-bangunan nang desan agama tadi itu ada langgar nang pina miris hatapnya macam-macam ya insya Allah tuh menyerajin beli lihat. Jadi kita ini diberi Allah Ta'ala batis ke jalan, diberi mata beli lihat, diberi telinga berdengar kabar, diberi apa lagi, diberi otak pikiran, nah diberi tangan calokakan ke kantong. Nah kayak itu ini ngarannya bermanfaat hidup tuh kayak itu. Jangan sampai nang kayak di Quran lahum ayunun la yumsiruna biha wa lahum adhanun la yasmauna biha wa lahum qulubun la yaqiluna biha. Inilah dia kan kayak itu tuh ya ulaika kalanam bal hum adall. Jangan sampai masuk di situ. Kedua bahwa benci hatinya daripada dunia, lagi tiada cenderung hatinya kepada dunia karena mengetahui bahwasanya tiada dapat berhimpun antara dunia dan kesenangan akhirat itu. Nah itu tadi yakin kada kau dikumpulkan. Amunnya hendak dunia dapat sebahagian dunia, akhirat tidak dapat. Amunnya hendak akhirat dapat akhirat, dan karena Allah nang memberi bonus tadi terserah Allah Ta'ala aja bonusnya. Cuma mudahan dunia akhirat dapat bonusnya itu nang nazid lahu fi hartih. Ketiga bahwa tiada cenderung hatinya kepada dunia dan tiada benci daripadanya. Ketujuh kada benci kada juga. Ini bukan wali-wali Allah pulang lelah. Jadi kalau sudah wali Allah Ta'ala itu lain pulang tingkatannya orang nang ma'rifat dah. Tetapi adanya dan tiadanya sama juga. Dan adalah arti zuhud itu padanya seperti air, harta lah. Dan adalah harta itu padanya seperti air, dan khizanatullah itu seperti laut, dan tiada berpaling hatinya kepada harta itu sekali-kali, tiada kepada gemarnya dan tiada kepada bencinya. Dan martabat yang akhir ini yaitu yang terlebih akmal, dan martabat yang terlebih akmal daripada ini zuhud arifin, yaitu tiada berpaling hatinya kepada suatu yang lain daripada Allah Ta'ala, sama ada suatu itu daripada dunia atau daripada akhirat. Dan hanya sungguhnya hati mereka itu semata-mata berhadap kepada Allah Ta'ala, tiada hirau kepada dunia dan tiada hirau kepada akhirat, karena telah diketahui bahwasanya dunia dan akhirat itu telah ada pada tangannya dan telah dijanjikan oleh Allah bahwa surga itu bagi orang yang mukmin yang taat akan Dia serta tulus ikhlas, seperti firman Allah Ta'ala, innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Ini bagus ya kalau kita perhatikan ayat ini nalah bacaannya nalah innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Coba perhatikan. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala itu telah membeli, sudah ditukari oleh Allah. Napa?
daripada orang yang mukmin itu akan diri mereka itu sabuteng lah dan harta mereka itu. Jadi awak kita nih sudah ditukari Allah, harta kita barataan sudah ditukari Allah. Lawan apa harganya? Dengan bahwasanya bagi mereka itu surga. Jadi barataan kita itu sebenarnya sudah dapat surga, karena kita sudah menukar surga itu lawan awak kita, lawan harta kita. Adapun kenapa ada orang beriman, orang Islam kada dapat surga, itu marganya bukan salah Allah, salah inya sendiri. Kenapa maka duitnya kada dijurung? Lalu orang kada menjurung barangnya, kada coba bakat. Ini ulun tukar barang pian ini sekian, jual sekian aja, ini duitnya. Kaina dulu, barangnya aja dulu, kaina aja di denda, menjadikan jurung, kok jurung aja. Nah itu aja permasalahannya. Tinggal jadi maksudnya jangan lagi disayangi awak lah. Pakai bujur-bujur gasan menuntut ilmu, gasan beribadat, biar mati. Ada apa-apa juga, nyalain awak kita juga. Ini sudah milik Allah. Tinggal gunakan sesuai Allah, harta itu juga biar habis kada apa-apa juga. Nyalain ampun kita juga milik Allah. Ampun kita itu surga. Ada penanganan diri kita sebenarnya apa? Diri kita itu roh. Diri kita sebenarnya itu roh. Ini awak milik Allah, asalnya dari tanah akan menjadi tanah. Harta dunia pun kayak itu juga, barataan dari tanah kembali kepada tanah juga, sampai kain kapan sekalipun itu imannya dikubur jadi tanah. Jadi kadang nang tabawa ke akhirat, nanggasan di akhirat itu surga aja lagi. Dan roh kita kayaknya nang merasakan kenikmatannya di situ. Tinggal pakai lagi, jangan disayangi lagi awak kita, jangan disayangi lagi harta kita. Nilainya kita bujur itu dijurung orang. Asal bujur aja gunakan nah. Nyaman benar tak? Habis itu aja tak? Isinya pelajaran hari ini nih. Itu insya Allah ilmu nang larang atau masalah ini nah, mau utamakan akhirat daripada dunia. Tinggal kayaknya akan datang lagi supaya kawa sabar. Hanya berat pang nah ini nih. Jadi kayaknya pasal nang keempat ulang sabar agar kita pelajari. Ini pengumuman adalah untuk pengajian hari Sabtu, insya Allah 2 minggu kita pray. Jadi Sabtu nang akan datang di Masjid Ar-Raubah itu libur. Kemudian Sabtu berikutnya lagi libur pulang nang takana giliran di Masjid Taqwa. Insya Allah inilah mudah-mudahan ada umur, ada kesehatan, ada pertolongan Allah. Sabtu nang ketiga kayaknya hanya kita pulang bermula. Berarti di Masjid Ar-Raubah. Cuma pray 2 dulu karena ulun insya Allah hari Rabu ini hendak tulak umrah kurang lebih setengah bulan. Nah, jadi insya Allah Sabtu sudah nang setengah bulan berikutnya itu atau nang ketiga itu sudah kawa pulang pengajian insya Allah. Mungkin 2 kali aja juga pulang tak pengajian atau 2 kali. Itu nispo sahabat. Cuma supaya nyaman kita masing-masing maksud ulun ingatkan kita tuh kita pray 2 kali dulu. Imba itu karena Sabtu nang ketiga di Masjid Ar-Raubah. Imba itu nang keempat di sini. Imba itu nispo. Ya ulun minta ampun, minta maaf, minta riba, minta halal lah kalau ada nang salah-salahnya. Mudah-mudahan dosa-dosa kita baratan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita diberikan ilmu yang bermanfaat, diberi taufik dan hidayah kalau kita memakai ilmu tadi dan dengan ikhlas, dengan istiqamah sampai kita mati karena mudah-mudahan dalam keadaan usaha